Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӑн специалисчӗсем утӑ уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне 520 000 гектар ҫинче фитосанитари тӗрӗслевӗ ирттернӗ. Ҫанталӑк выляса тӑнӑран ял хуҫалӑх культурисене вӑхӑтра имҫамлама май килменрен тӗрлӗ чир-чӗр аталанма пуҫланӑ иккен. Тӗш-тырӑ культурисене уй пӑрҫисем тапӑннине ҫирӗплетнӗ специалистсем. Лару-тӑрупа паллашма эпир те ҫула тухрӑмӑр. Трипсем, е тепӗр майлӑ каласан, тыр-пул сӗткенне ӗмсе пурӑнакан сӑтӑрҫӑсем пур культура ҫинче те пучах кӑларнӑ вӑхӑтра ӗрчеҫҫӗ. Ҫапла тӗш-тырӑ тухӑҫне 20-30% яхӑн чакарма пултараҫҫӗ. Уяр ҫанталӑкра вӗсен йышӗ тата та хӑвӑрт ӗрчет. Кӑҫалхи ҫул ытти ҫулхисемпе танлаштарсассӑн чир-чӗрсем те, сӑтӑрҫӑсем те маларах аталанса пыраҫҫӗ. Вӗсен шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан маларах аталаннипе нумайрах курӑнать. Но чирсемпе илсессӗн пӗтӗмӗшле чирсем ытти ҫулсемпе танлаштарсассӑн сӗре пысӑк вӑйлӑ сарӑлса пыраҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн специалисчӗсем кашни эрнерех таврари хуҫалӑхсене тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Тыр-пула аялтан пуҫласа ҫӳле ҫитиех тимлӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑҫал септериоз, ринхоспориоз, гельминтоспориоз, ҫулҫӑн тутӑх чирӗ тата ытти амак сарӑлнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ыраш уйӗнче акӑ ӳсен-тӑран пыйтине асӑрхарӗҫ. Тыр пучахӗ ҫинче тлясем пурри палӑрчӗ. 3 штук пӗр пучах ҫине. Сиенӗ мӗнре? Ҫак тлясем пучахӑнне, пучах хупписене сокне ӗмсе илеҫҫӗ, тырӑ пӗрчисене йӗркеллӗ аталанма май памаҫҫӗ. Вӑрлӑха акнӑ чухнех имҫамлани пӗлтерӗшлӗ. Кунашкал уй пӗрчин йышӗ пӗчӗкрех пулать. Пӗр тӑваткал метрта 30-40 сиенлӗ нӑрӑ пулсан хӳтӗлев ӗҫӗсене темиҫе хутчен те ирттерме тивет. Вӑрнар районне илес пулсан, пӗлтӗр 2019 ҫулта 5 000 ытла гектар кӗрхи культурӑсем акса хӑварчӗҫ. Вӗсене илес пулсан ҫуркунне пурне те апатлантарнӑ, ҫум курӑксенчен кӗрешнӗ, чир-чӗрсенчен тата хурт-кӑпшанкӑсенчен нумайӑш хуҫалӑх сапса хӑварчӗ. Биологиллӗ урожай илес пулсан кӑҫал кӗрхи культурӑсем, кӗрхи тӗш-тырӑ культурӑсем 40 центнертен кая мар пулмалла. Урпа уйӗнче вара ӑскӑчпа тем чуль сулсан та сӑтӑрҫӑсене тупма май килмерӗ. Нӑрӑ та кӑпшанкӑ та ҫакланмарӗ унта. Хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, ӑскӑч ӑшӗнче нимӗн те ҫуккӑ. Мӗншӗн тесессӗн ку хуҫалӑх хурт-кӑпшанкӑран, чир-чӗртен, ҫум курӑкран имҫамласах тӑрать. Ҫуллӑ йӳҫ кӑшман ҫӗре ҫемҫетме май паракан пӗр ҫул ӳсекен симӗс удобрени шутланать. Анчах та ӑна та хурт-кӑпшанкӑ тапӑнма пултарать. Ку уйра эпир тупрӑмӑр ӗнтӗ цветоед, ҫак чечексене амантаканни енчен те ҫак темиҫе кун хушшинчен тепре сирпӗтмесен эпир ҫак урожай питӗ чакма пултарать. Ҫавӑнпа ун йышӗ пур кунта, пӗр квадратный метр ҫинче 40-50 тупрӑмӑр. Ҫавӑнпа кӑна тепӗр хут сирпӗтмелле пулать. Кӗркунне пысӑк тухӑҫ илес тесен сиен кӳрекен хурт-кӑпшанкӑсемпе чир-чӗре вӑхӑтра тӗп туни пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та кӗтмен хӑнасене асӑрхасан пӗр тӑхтаса тӑмасӑр специалистсемпе ҫыхӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Рыдков.